Kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Surga, i bas karaben wari enda Bapa, reh kami kerina anak-anakNdu, Saitun GBKP, ikut ras pendeta kami, ngataken bujur man bandu, sebab enggo igejap kami, maka Tuhan nge si nemani kami pagi-pagi enda ras i bas paksa enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ate kami ngumputi podcast Moderamen kerna PA Saitun GBKP si ilakoken kami setiap hari Senin. Genduari Bapa, ibabai pendetanta, Pendeta Darius Rinaldi Sembiring, MTh. Bapa, rehlah Kam ku tengah-tengah kami, baik kami i bas studio, bage pe kerina anak-anakNdu, orang tua kami Saitun si ngikuti acara enda i rumahna sekalak-sekalak. Tuhan si mereken kengasupen man kami, gelah banci kataNdu si sehken kemahenNdu kari pendeta kami. Banci ertiken kami kerina dingen banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Banci mpeteguhi kiniteken kami man bandu, Bapa. Reh Kam ku tengah-tengah kami, Bapa, Kam jadi sukutna perjumpaan kami enda. Alemindu salah dosa kami pe, Bapa, maka kami metunggung ngaloken pasu-pasuNdu. Enda me toto kami, Bapa, alokenndu kami, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, japa pe kita ringan bas paksa enda. Perjumpanta i bas karaben wari enda kerna PA Saitun si ibabai Mamre Pusat ntah pe Mamre GBKP. Kami ngatakenca mejuah-juah man banta kerina si megiken ntah pe si ngikuti acara enda, lebih-lebih kam orang tua kami, senina turang kami, Saitun GBKP, i ja pe i banci ialoken kam ntah pe ibegiken kam siaren arah podcast Moderamen enda. Kami ngatakenca maka acara enda ikuti kam alu mehuli, ibegiken kam anjar-anjar, janah ras-ras kita ertoto maka acara enda banci erdalan alu mehuli kerinana. Bage pe man bandu pendeta kami, selamat datang pendeta i bas acara enda. Ras man banta kerina, ntah lit akapndu kari si perlu si man totonken, banci kari kirimndu arah chat ntah pe WA arah si lit bas layar HP ntah pe laptopta ntah pe TV-nta, gelah kai banci kari isehken man pendetanta, gelah banci kari ibabaina kita i bas pertoton enda. Bage me iakap kami sebagai kata pembuka, mejuah-juah man banta kerina, mari sikuti acara enda alu mehuli. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ras kita rende, kita enta nomor 412. Silakan, Pendeta. Bapa nande turang ras senina, sope denga seh kita ku bas renungen Kata Dibata. Genduari mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si enggo itandai kami i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kerina keleng atendu, pasu-pasundu si tetap isehkenndu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Meriah ukur kami ngaloken pasu-pasundu, Tuhan. Wari-wari kami dem keriahen, janah i bas paksa enda, khususna kami kerina anak-anakndu, orang tua kami Saitun. Paksa enda pulung i bas ingan kami, i rumah kami. Ate kami megiken sada bagin kerna katandu, si ngajari kami uga kin harusna kami si megegeh nampati si kote. Kai atendu, kai sura-surandu, maka ras enda banci idah kami keleng ate Tuhan i bas geluh kami. Ajarindu kami kerina alu katandu, ngasup kami naksikenca, ncidahkenca i bas geluh kami, janah ras enda kerina tetap terpuji gelar Tuhan. E maka benaken kami me PA kami enda, Tuhan, Kam si ngajari kami kerina. Reh kami man bandu i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kam kekelengen kami, orang tua kami, Saitun, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda, i bas PA-nta ibuat i bas Kitab Roma, bindu 16, ayat si pemena, seh kari ku bas ayat si peenemken. Bagenda nina Kata Dibata, ogeken kami kata enda man banta kerina. Salam i bas Paulus nari. Ateku petandaken turangta Pebe man bandu. Ia sekalak diaken i bas perpulungen si lit i Kenkerea. Alokenlah ia i bas gelar Tuhan, bagi arusna ibahan anak-anak Dibata. Sampatilah ia i bas kai pe si iperlukenna i bas kam nari. Sabap ia jine enggo nterem kalak isampatina, janah aku pe enggo isampatina. Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Yesus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Mejuah-juah pe kukataken man perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin. Mejuah-juah man Epenetus, temanku si kukelengi, kalak si pemenana tek man Kristus i propinsi Asia. Mejuah-juah man Maria si enggo latih erdahin gunandu. Terjeng jenda kata enda, tema si seh man banta nina, si megegeh nampati si kote. Si megegeh nampati si kote alu tujun, gelah lansia si megegeh nampati si kote. Salom mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Tetap i bas keriahen i bas Tuhan. Bapa nande turang ras senina, kai si menjadi renungenta enda, kai si icakapken, itulisken i bas kitab Roma, banci jadi enda ikataken sebagai sada autobiografi singkat. Bagian pelayanen si itulisken Paulus, kisah kegeluhenna, pengalamen kegeluhenna, si iturikenna ntah pe si ituliskenna i bas masa akhir tugasna. Sebab sieteh, akhir kegeluhen Paulus lit i kota Roma. Janah paksa si ia nulisken kata enda, surat enda man kalak Roma. Nandangi idungina me dahinna. Memasuki masa akhir, masa pensiun mungkin. Banci ikataken, E maka irangkumna me kerina pengalamen pelayanen si pernah terjadi, si ialamina, janah ingetna me kerina teman-temanna si pernah mendukung ia i bas kerina dahin pelayanen. Rikut ka pe teman-temanna enda, piga-piga ndai enggo ituriken, tetap terus melayani. Jadi banci ikataken Paulus nulisken autobiografina, temanna ka pe tetap idukungna i bas pertoton. Enda me gambaren ringkas kerna teks si seh man banta. Temanta ngatakenca si megegeh nampati si kote. Kai ertina? Lit dua kata kunci i jenda lebe si harus ibahas kita, e mekap megegeh ras kote. Ras sada nari kari nampati. Kai kin makna megegeh? Megegeh mungkin banci iertiken, adi aku megegeh berarti bas aku dem gegeh, dem daya, dem kemampuan. Atau mungkin secara umum banci kataken maka aku e berhasil bas geluh. E maka mbue buatenku, megegeh aku, sikap aku. La kurang, tapi tambah positif mungkin e gambaren si ikataken kita. Mungkin terjemahan si pertama bage. Si peduaken ikataken megegeh e, erkiteken i bas geluhta mbue soal, mbue perbeben, mbue pergumulen, tapi erkiteken mbue gegeh bas aku, kerina selesai kubahan, e maka la aku kote. E pe ertina megegeh. Berhasil menaklukkan pergumulan, berhasil menaklukkan perbeben si lit, erkiteken persadanku ras Tuhan, erkiteken gegeh kuasa si ibereken Tuhan, e maka aku megegeh. Pas bagi si ikataken Paulus. Paulus nulisken pelayanenna maka lit telu kali perjalanen pelayanan misi Paulus. Janah i bas perdalinen misi pelayanan Paulus enda mbue suka duka, mbue kepahiten, tapi lit kang si ntebuh. Mbue si mberat, tapi kerina banci ilewati. E ngatakenca maka Paulus e ngaloken gegeh i bas Tuhan nari, e maka ia megegeh. Babana Berita Si Meriah, babana gegeh e, bagikenna ka man perpulungen si kote. Bage nge enda si idah kita makana ikataken si megegeh e, gejapkenna gegehna rehna i bas Tuhan nari. Si megegeh e, alokenna gegehna i bas Tuhan nari. Mbue masalah, mbue persoalan la pernah ia ngelabuh, la pernah ia menyerah, tapi tetap idalanina, tetap iteruskenna pergumulanna. E maka megegeh ia. Ma e antusenna adi siperdiateken i bas kai si ituriken Paulus ndai. Sangana jumpa ia ras Akuila Persila i Korinti. Gua, mis itampung Akuila Persila ia, mari jenda kita. Kai si ibutuhken i bas pelayanan, sikap iban Akuila Persila. Contoh umpamana. Nah, e ngatakenca maka enda me si terjadi tengah-tengah kegeluhen, janah kita pe geluhta bage. Kita si enggo megegeh i bas kiniteken pengarapen, maka i bas si enda sialoken gegeh, sigejapken gegeh, janah sibuktiken gegeh e i bas geluhta. Enda gambaren si pertama si idah kita kerna kata megegeh. Si peduaken kote. Kote e mungkin banci ikataken kebaliken si megegeh. Kote erkiteken genduari daya, tenaga, kemampuan la lit bas aku. Enggo kuupayaken ikut kompetisi nggeluh bas doni enda. Sekolah kalak, sekolah ka aku. Tapi i bas sekolah e ternyata aku lalap la berhasil. E maka kote, erkiteken enggo kuupayaken la lit gegeh. Mungkin miskin, mungkin la lit buaten bas kegeluhenku, mungkin e sada bagin. Si peduaken kote enda banci ikataken dalam arti kata, mbue perbeben, tapi enggo Upayaken, tapi la kungasup. E maka ngelabuh aku. Kote aku, butuh penampat, butuh pertolongan. E maka i bas enda dalam situasi bergumul, dalam situasi sulit, dalam situasi berat. Mungkin e si terjadi tengah-tengah geluh. E maka dua posisi enda berbeda. Ndai ma enggo siterangken megegeh ras kote. Fakta i tengah kegeluhen ngatakenca megegeh ras kote enda dua fakta yang berbeda. Tapi Kata Dibata ntah pe peraten Tuhan ngatakenca, maka si megegeh rutang man si la megegeh, gelah si megegeh nampati si kote. Gua kin maka e banci harus terjadi? Mungkin kita butuh sada anding-andingen, ntah pe sada pengalaman i bas alam enda. Bapa nande turang ras senina, mungkin sitandai udara. Ma bage udara. Semua manusia pasti akan membutuhkan oksigen, udara. Ma bage. Lit si menarik i bas oksigen enda. Apeka genduari zaman Covid, oksigen enda seh kal perluna. Adi kadar oksigen dalam darah la seh 95, siap-siap pasang selang oksigen. Ma bage. Jadi sangat dibutuhkan. Jadi ngatakenca si megegeh nampati si kote e pas bagi gambaran udara. Misalna, adi siperdiateken alam, tempat yang sejuk, tempat yang banci kataken ntabeh, biasana kepadatan udarana tinggi. Tempat si erbanca kita ngisah, ntah pe si erbanca dagingta kurang ntabeh, melas, posisi kondisi kepadatan udara berkurang. Jadi adi ninta kin si ntabeh e nyaman e adalah gambaran megegeh, ras si kurang renggang e gambaran si kote, e maka berembus me angin, mengalir me angin. Nah, bage. Dari tempat yang padat menuju tempat yang renggang. Gelahna kai? Si ingan ngisah e dungna jadi tenang sejuk. Sementara inganta si sejuk ndai apakah akan tetap sejuk? Tetap akan sejuk. Jadi banci kataken, apai pe e bas alam e semua akan tetap bisa menjadi tempat yang sejuk. E gambaren alam si ibereken Tuhan. Ertina ngatakenca, si padat akan mengalir ke tempat yang lebih renggang. E maka si renggang e dungna tenang, aman, nyaman. Ma e si terjadi bas alam enda. Adi bas Sabah nina je me rembus angin sepoi-sepoi basa. Adi nai kuinget, bas juma ntah pe sabah, dikune las kenca wari man ciger, rembus kenca angin e seh kal tabohna. Ndai las kita sangana erdahin keringaten, e maka seh jam makan rembus ka angin, aminna gia mungkin ikan kuli ngenca ndai itutung, nanamna enggo bagi manuk Kentucky. E ma bage. Meriah. Ma bage, senang kita ibahanna. Bage me situhuna gambaren megegeh nampati si kote. Mari kita belajar dari alam. Tidak ada yang dirugikan. Si megegeh tetap megegeh, si kote dungna tersampati. E maka Kata Dibata ngajari kita maka nampati, megegeh nampati si kote merupakan bagian yang penting pas bagi oksigen ndai. E maka enda labo hanya sebuah keharusan, tapi ini adalah suatu sikap biak si harus nggeluh i bas geluhta. Megegeh nampati si kote. Ma enda nge si ituriken Paulus ndai kerna teman-temanna. Aloken si anu enda, ia enggo nampati aku. Janah enggo nterem kalak isampatina. Genduari reh ia ku tengah-tengah perpulungenta i Roma enda. Mari sampati ia, maka dahin si dahikenna enda banci ka dung. Kerina kalak banci ka terlayani. Ma e gambaren gereja. Enda me gambaren kalak si nggeluh i bas persadan erkiniteken man Tuhan. Bapa nande turang ras senina, khususna kam orang tua kami Saitun. Adi bage, si megegeh nampati si kote. Kita Saitun, kam Saitun, kam situhuna kelompok kalak si megegeh. Erkiteken kai? Banyak pengalaman, banyak asam garam kerna kegeluhen, mbue pedah pesan, kesan si enggo inanamindu, e kerina situhuna kebayaken. Kata-kata pedah e butuh kami si nguda denga, si masih kurang pengalamen, gegeh ngenda ngenca lit, tapi pemeteh bagi si kurang. E maka ajarindu kami anak-anakndu, gelahna pengalamen si lit bas kam e erbanca tandai kami uga kin harusna nggeluh, uga kin orat nggeluh, uga kin aturen i bas kegeluhen, uga kin harusna contoh jadi anak-anak Tuhan. Marah pengalamenndu e makana dungna bangga kami. Bapakku pahlawan imanku, nandeku contoh teladan erkiniteken si hebat. Ma e me min harusna ialoken kami. Makana i bas si enda pe la pernah kami nilah bas Kata Dibata erkiteken bapa kami, nini kami, bolang kami, e kalak si tutus, kalak si erkiniteken, la pernah nilah man Tuhan. Enda ma transfer geges si ibutuhken anak-anak jaman si genduari. I bas enda me kata enda mulihi isingetken. Kata pedah, kata ajar bas kam orang tua kami mari. Peseh man anak-anakta, peseh man kempu-kempunta, maka nggeluh erkiniteken e merupaken sada hal si menarik, merupaken sada hal si harus ilakoken kita. E maka i bas enda tentu arah kata si enggo isingetken Paulus enda, si megegeh nampati si kote, enda tanggung jawab, enda sada keharusen, sada bagin biak i tengah-tengah kegeluhen si harus ibahan kita. E maka, mari sialoken kata enda, pengalaman erkiniteken si enggo ibahan Paulus, e maka i bas geluhta pe, banci ka kita erbahan autobiografi singkat perdalanen kegeluhen kinitekenta bagi si ibahan Paulus. Enda jadi pesan, enda jadi persinget. Kita kerina orang tua, bahanlah autobiografi singkat erkinitekenta enda bagi Paulus ngatakenca enda pengalamenku. Si enggo kudalani, si enggo kulakuken. Kita si lit denga waktu kesempaten, mari pakeken waktu kesempaten enda guna tetap erban autobiografi singkat perdalanen kegeluhenta, ngatakenca maka enda me perdalanen geluh kinitekenku, si ateku kuwarisken, si ateku kupeseh man anak kempungku, jadi berita kebanggaan, jadi berita keriahen bagi pedah, bagi Berita Si Meriah si ibereken Tuhan, si perlu isaksiken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Enda me bagin kata renungen singkat si seh man banta i bas PA-nta wari si sendah bas minggu enda. Tuhan si masu-masu, kata enda kerina, reh ngasupna kita tetap ersaksi kerna Ia i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. E maka endesken kami man moderator i bas bahan diskusinta. Bujur Pendeta, enggo berekenndu penjelasan, keterangan, pembahasan kerna ogenta i bas wari enda, ibuat kitab Roma 15 ayat 1 seh 6 ndai. E maka man bandu kerina orang-orang tua kami, ntah pe senina turang kami, si lit atendu nehken penungkunen, persilaken tulisndu arah HP, i-chattingndu kami, gelah banci bacaken kami man pendeta, gelah banci kari ijawabna. Tapi pendeta, ope lenga lit teman-temanta, ntah pe orang tuanta si atena nungkun. Aku ge banci nge nungkun lebe sitik, Pendeta. Oh, banci, banci. Iya. Jadi kam pendeta biasa sidah makana kekoten enda bas orang tuanta, kekoten fisik lebe enggo melala kal si enggo nanamina. Ya. Kadang-kadang banci ka kekoten ekonomi pe bage kira-kira. Ketika enggo lit enda kekoten enda, mindo gegeh ia bage misalna, ku ja nge ia si bagusna ia mindo gegeh enda, man Tuhan kah atau man keluarga atau uga ia kira-kira, Pendeta? Iya. Iya, bujur. Jadi, adi kote fisik, ku ja nge enda perlu pindo gegeh? Ku Dibata, ntah ku keluarga, ntah ku manusia. Ya, memang enda penungkunen si up to date, ma bage. Iya. Up to date. Ku ja nge enda kita mindo gegeh? Adi secara kiniteken tentu kita ngatakenca mindo gegeh e tetap man Dibata. Dibata, ya. Tetap man Dibata. Engkai maka Dibata si ban jadi palasna, jadi hal si paling utama? Sebab adi mindo gegeh kita man manusia, banci jadi anakta. Misalna, kote pisik, telponi anakta. Lalap langa seh-seh, umpamana, ma enggo kita kecewa, enggo ka kita jungut-jungut, ndai pe enggo mesui, tambah ka jungut-jungutta, enggo ka nangkih tensi, mungkin ertambahna ka sui, banci ka bage. Tapi adi enggo mindo gegeh man Tuhan, ia gua pe mesuina, ia. Mesui kal kuakap enda Tuhan, mane ngasup nari aku, Kam ngenca andalan gegehku e, e maka reh Tuhan petenengna ukurta. Iya. Misalna, ma bage. Oke. Ya, sabar kam, nakku. Enda, rendelah, semangatlah, ma bage, termasuk umpamana bagi Covid enda ndai. Ma harus dibutuhkan semangat. Semangat enda bas rumah sakit la lit injeksina. Contoh ya. Enggo kita renal, banci kin injeksiken semangat, la banci. Semangat e harus bas pusuhta nari. Hati yang gembira adalah obat, contoh, ma bage, e kap bahasa si megati kataken kita. Apakah itu datang dari teman? Mungkin bisa saja inspirasina. "Semangat kam ya, teman," nina temanta, mungkin kita akan semangat. Tapi palasna ma tetap ku Dibata nge. Iya. E maka ku ja kita mindo gegeh, alaken lebe ku Dibata. E maka Dibata nari banci kari suruhna temanta, banci kari suruhna keluarganta, apai ka anakta si enggo didik i bas kata Dibata, pasti tetap keleng atena orang tua. Ma bage. Jadi, bas enda tetap arahkenlah ku ja nge enda pengalanta tetap man Dibata. Baik fisik, baik ekonomi. Enda lebe si pertama. Adi enggo sehat kiniteken, mata kiniteken e sehat, pasti la pernah salah erpengidah, la pernah salah erpengakap, la pernah salah i bas penggejapen. Buruk pe cakap temanta, tetap kita akan selalu menilai positif, e maka kita akan selalu memandang positif. Jadi, bas enda ia tetap melihat secara positif. Bagi pengalaman Paulus lah umpamana, adi kita ngerana perubahan Saulus menjadi Paulus. Contoh ya, Contoh. Perubahan Saulus menjadi Paulus. La kin e situhuna sangat mengerikan. E denga kam pimpin pasukan. Saulus e ma pemimpin pasukan menghancurkan orang Kristen. Orang Kristen, iya. E ma bage. Rempet pentang matana. Ku ja ia ernalem. E ka penungkun, seri ka penungkunan si kataken ndai. Iya, iya. Mbulak ia, ma bage, mbulak Paulus e. Ndabuh bas kuda nari. E maka idahna me Yesus bas terang, lanai banci erpengidah. E ngatakenca ku ja kin pengalana. Sedekah enda pengalana bas surat Kesar nari. Adi lit surat enda ise pe berhak kutangkap, berhak kubunuh ate-ateku. Iya. Tapi kenca enggo idahna Tuhan, surat ndai pe naktak. Iya. Oke. Surat ndai naktak, pasukenna bene. Iya. E maka Saulus hanya berjumpa dengan Tuhan. Iya. Tiga wari pentang, e maka reh me Ananias, buka matana. E maka berubah ia dari Paulus. Contoh konkret mungkin, penungkunan enda ndai. Kote kita, ku ja kita. Iya. Nah, mungkin banci jawabsa. Jadi, sejarah kata enda, Pendeta, ternyata da kam kekoten enda labo kap bas lansia Saitun ngenca, bas kita bas anak si muda denga pe. Iya. Bagi kata enda si Saulus ndai. Oh, ma nguda denga. Nguda denga, iya. Manusia jenius. Jenius. Murid terhebat Gamaliel. Gamaliel. Gamaliel adalah guru terhebat zamanna. Zamanna. Nomor sada kerina. Guru nomor sada, murid pe nomor sada. Pentang tiba-tiba, ri. Pentang tiba-tiba, gua nari. Iya. Ma e persoalanta ma bage. Iya, kita mau jadi nomor satu. Kita mau jadi yang terdepan. Kita mau yang menjadi yang utama. Tapi i bas nomor sada, terutama rasanya, ternyata e banci erbanca rempet, kita tidak mampu melihat apapun. Iya. Ma e situhuna kote. Iya. Si berikutna, Pendeta, iya, enda masa Covid-19 enda. Lansia da kam la ianjurken kal ku gereja. Iya. Ya, kadang-kadang lansia enda mbeli kang ia, merincuh kang lansia enda ku gereja, tapi la ka ianjurken lah. Iya. Ras i gerejanta pe lit kang deba kebijaken makana tempat duduk lansia pe enggo ispesialken. Iya. Kamar mandina pe, kamar mandi, toilet lanai, toilet, khusus jongkok, toiletna. Toilet duduk bage. Iya. Enda gua kira-kira sadia ke pandangenndu, Pendeta? Oh, kerna lansia ku gereja, iya. Lansia ku gereja ras, kebutuhan lansia i rumah pertoton lah, bagi tempat duduk si pake busa ia, bage jongkokna pe lanai apa enggo kloset duduk bage. Iya. Iya, bujur enda artina ngatakenca maka enda berhubungan dengan kebutuhan lansia. Jadi piga-piga waktu si lepas, kami pernah berinteraksi ras sada lembaga. Lembaga enda situhuna khusus untuk memperhatikan lansia dan disabilitas. Nah, jadi kerna si enda uga kin tanggapen kita, ntah pe tanggapen gerejanta, situhuna ngatakenca bahwa kalau memang itu kebutuhan dan itu memang, ya memang seperti inilah lansia, sebenarnya tugas gereja adalah menyiapkan itu, menyiapkan fasilitas. Saja i bas nikapken fasilitas enda ma berhubungan dengan finansial. Biasana ma bage. Nah, tentu bas enda mungkin adi mbuelah danana banci lampas ikapkenna, tapi si langa lit danana ya mungkin bertahap kang enda banci ilitken. Mungkin bas enda, enda jadi sada pergumulan tengah-tengah gerejanta. Jadi bas enda mungkin ya banci kita terus mempergumulkan, tapi si pasti untuk keperluan kebutuhan mari kita bantu, mari kita siapkan. Mungkin si pertama. Si peduaken kerna larangen lansia la banci ibadah ku gereja. Uga kin enda? Memang fakta di lapangan menyatakan bage. Tapi perlu diingat maka jumpa ras Dibata ma labo hanya bas ruang gereja. Jumpa ras Dibata enda ma banci nge bas rumahta. Sebab adi sinen buku liturgi Buka Kunci, contoh ya, ma lit penungkunen i je, sisehken man banta. Ma tek nge kam man Dibata, si sada Bapa ras si deban. Janah ikataken, ma tek kam maka rumah enda pe Jahwe kap empuna. Ma bage kap isungkun kita. Ertina maka rumahta situhuna Dibata kap empuna. Bicara bas rumahta kita erban altar, misalna, ntah pe erban ruang ibadah khusus, apa salah? Oh, tidak salah. Silahkan. Adi piga-piga gereja ma enggo banna mesbah keluarga, umpamana ma bage. Ya, mari mungkin zaman Covid enda erbanca gelah kita reh ersadana ras jabu, lit ka mesbah persembahenta ka i je bas sada jabu, iya. Mungkin sementara kita i je. Sampai Covid berlalu selesai, maka banci ka kita mulihken jumpa ka ras teman-temanta si deban. Nah, janah si terakhir, teknologi pe genduari ma enggo semakin mempersatukan kita. Jarak yang jauh menjadi dekat. Ras kalak Amerika banci kita telekonferensi, pakai video call ras si deban, langsung siidah. Nai ma sora saja genduari, uga jah ia, kita jenda banci sidahen. Kai uisna ras uista banci sidahen umpamana. Jadi bas enda ula simorahi situasi si lit, tapi dengan situasi yang ada, kiniteken tetap nggeluh, tetaplah kita erpengendes man Tuhan. Mungkin enda si banci jawab kami, ertina Covid jangan pernah dibuat jadi kendala, tapi mari kita taklukkan Covid, bahkan mampu hidup berdampingan dengan Covid, erkiteken kita memang kalak si erkiniteken. Nah, enda mungkin. Iya. Si betul, Pendeta. Banci. Enda lit sada jematta nungkun man banta, Pendeta, ya. Ya. Ia Iting Deva, ia i Runggun Jalan Katepul nari. Nina penungkunenna, nungkun ateku aku Runggun Jalan Katepul nari. Adina si megegeh, si nampati si la megegeh. Apakah kerina lansia enggo dianggap si megegeh, ras enggo banci ianggap jadi contoh man anak-anak kempu? Kuulihi, Pendeta. Nungkun aku, aku Runggun Jalan Katepul nari, adina si megegeh, si nampati si la megegeh, koma, apakah kerina lansia enggo dianggap megegeh, ras enggo banci ianggap jadi contoh man anak-anak ras kempu? Iya, bujur. Penungkunen i bas Iting Deva. Jadi, enda penungkunen refleksi situhuna. Jadi, adi si megegeh nampati si la megegeh, apakah kerina lansia ianggap megegeh? Enda situhuna labo banci kami ngatakenca ue ntah lang, sebab enda ma penggejapenndu nge, ma bage. Penggejapen lansia kepe. Apakah kita merasa kita sudah kuat? Nih, kita megegeh e ma penggejapenta kepe, ma bage, penggejapenta. E maka i bas enda apakah kerina lansia ianggapna ia enggo megegeh? Enda situhuna lansia ngenca banci njawabsa. Saja i bas kami jenda ngatakenca, i bas kita erkiniteken, i bas kita erpengendes man Tuhan, pasti Dibata mereken gegeh man banta. Enda pengejapen tapi pengakun i bas kiniteken. E maka i bas enda, ya, apakah kerina lansia banci ianggap megegeh? Masing-masing kita njawabsa. Mari kita koreksi diri, mari kita merenungkan, mari kita selami, mari kita dalami. Adi siakap kin kita langa megegeh, ula lupa. Man Dibata banci pindo gegeh janah Ia nggit mereken gegeh. E kata kunci. Labo ngatakenca genduari kita la megegeh, Tuhan la nggit mereken gegeh, e salah. I bas kita erkiniteken la kita megegeh, kote kita genduari, pindo gegeh man Tuhan, pasti Dibata mereken gegeh. Enda pengakun kinitekenta. E maka, enggo kin banci lansia e jadi contoh? Adi orang tua ma seharusnya jadi contoh man anakna. Adi orang tua la nggit jadi contoh man anakna, reh ka ia jadi orang tua. Ma anak e dungna jadi bebanna bas geluhna. Tapi adi orang tua nggit jadi contoh mereken ajar si mehuli, mereken kata si mehuli, ma e kin keharusen orang tua man anak. E la banci ibantah. Adi ibantah berarti kita membantah apa tugas si enggo ibereken Dibata man orang tua. Ajarken anakndu, nina i bas kitab Ulangen 6. Ajarken kerna peraten Tuhan, ajarken kerna kata Tuhan, la nggit kita ngajarkenca, berarti kita salah jadi orang tua. E nina pustaka, labo ningku, ma bage. Iya. Nah, apakah orang tua ntah pe lansia harus jadi contoh? Ya pasti. Adi la nggit kita jadi contoh, reh kai kita nggeluh? Adi la kin kita si ngajari anakta, ise kin si ngajarisa? La kita ngajari kempunta, ise kin si ngajarisa? Banci kin ibereken man kalak? La mungkin. E maka alu kata si seh man banta genduari, baik i bas segi pendidiken agama Kristen, segi pendidiken man anak, tetap ngatakenca orang tua bertanggung jawab i bas pendidiken anakna. Orang tua ertanggung jawab kerna kiniteken anakna. Sabap memang e kin tugas si ibereken Dibata man banta. E maka lansia, ntah pe setun, mari, wajib kita tetap mpersingeti anakta dikune lit kempunta. Sebab tugasta selaku orang tua seumur geluhta tetap enda ngajari, tetap enda memantau, tetap enda membimbing, tetap enda mengarahken. Sebab memang bage kin tugas e enggo isehken Tuhan man banta. Enda mungkin akap kami kerna penungkunen. Enda man bandu senina turang kami i Tingdepa, kerna penungkunenndu enggo ijawab pendetanta sue ras Pustaka Si Badia, makana ina, ya, sebagai orang tua kita tentu tetap kita mereken contoh man keluarganta, man anakta, man kempunta lah. Ya, sepanjang geluhta lah ya, pendeta, sepanjang geluhta tetap kita mereken contoh, menjadi mereken pengajaren, pelayanen, sehingga ketika kita pagi enggo berkat, kita enggo jadi idolana. Nah, ya. Melala nge sidah enggo kenca jelma orang lawes orang tuana, "Selamat jalan idolaku, pahlawanku." Bage ia perasaan anak nandangi orang tua, bage pe ninina tah pe bulangna. Si berikutna, Pendeta, lit ka enda penungkun bas bimbingenta enda, enggo kuakap ndai jelaskenndu, tapi lit ka enda penungkun bas bimbingenta nina, i bas suruhen Tuhan maka si megegeh nampati si kote. Ise akapndu si megegeh e? Ise ka si la megegeh? Enggo kuakap ndai enda terangkenndu e gia bage ka penungkun, tah perlu ka nge tambahindu sitik nari gelah lebih jelas man orang-orang tuanta. Ya. Ya, jadi enda mulihken ku refleksi dirinta. Ise siakap si megegeh e genduari bas kita? Mungkin bas teman sada perpulungen ninta, "Kam, kam, kam megegeh menurut aku." Ya. Erkiteken kam ngelayasi kata Dibata, mejile. Contoh ibahanndu kerna mbuktiken kata Dibata, mejile. Banci jadi ninta man temanta. Persoalenna genduari, adi temanta siakap megegeh, la kin kita nggit ncontoh kalak si megegeh? Bage ka pe. Adi siakap kita kote, umpamana, erkiteken lit perbebenku. La aku ngasup mbabasa, berarti kote kap aku e. Kurang gegehku. Iya, iya. Banci jadi aku. Paksa e. Tapi paksa berikutna, banci jadi ia ka kote, aku ka megegeh. Peganci kap nggeluh enda. Ma bage. Pas bagi turi-turin adat Karo, peganci kap kita jadi kalimbubu, jadi sukut, jadi anak beru. Iya. Ma nggeluh e berputar terus. Bage ka pe masalah megegeh ras kote enda. Paksa enda aku kote. E maka kam temanku, pegegehi aku. Paksa berikutna aku megegeh, kam kote. Jika aku mereken gegeh man bandu. E ma bage. Jadi enda rikutken penggejapenta lah. Bas enda makana banci. La banci situnjuk, sab berputar nggeluh enda, genduari aku megegeh, pagi ntah. Bah, jadi la banci kita ngatakenca, kam lalap megegeh, aku lalap kote, la banci. La banci. La mungkin. La mungkin. Pasti pegancih nge. Pegancih, ya. Pegancih nge. Ya, ya, maka bas enda kita nge nggejapkenca. Saja kuncina, adi ateta tetap megegeh, tetaplah ndeher ras Tuhan. Pasti akan tetap megegeh. Iya, Pendeta. Ma bage. Enda si lebih spesifik, Pendeta. Kuga carana mpegegehi kalak si kote kinitekenna? Uga carana mpegegehi kalak si kote kinitekenna? Kinitekenna, iya. Uga carana mpegegehi kalak si kote kinitekenna, iya. Adi isungkun masalah cara, tentu kita harus lihat kai kin soalna. Pas kang bagi enda, ban min goreng pisang. Contoh. Ma harus sikapken lebih kerina bahanna. Oh, oh. Ma jelas nge kai si man gorengen. Iya. Pisang, labo, gadung. Gadung. Bage ka pe soal. Oh. Soal e, bas kiniteken e, bas bidang kai kin e. Ma bage haruslah terang dan jelas. Ula kari bagi nambari, mesui beletekna bereken tambar takal, la kap nyambung. Oh, ya. Erkiniteken enda pe ma bage. Kai kin persoalenna? Kai pergumulenna? Bas kiniteken e, bas bidang kai kin ia la tek? Oh. Beda ka pe, lit masalah ekonomi, la tek ia masalah ekonomi. Ya, cerita ekonomilah kita. La sada arih, arih. La sada arih umpamana ia erkiteken kurang tek man perbulangen. Elah, cakapken, janah darami contoh-contoh yang bisa menjawab persoalan. Iya. E ma harus fokus ku bas masalah. Setiap masalah punya penyelesaian tersendiri. Tersendiri. Ula kari si gabung kerina. Ya la mungkin. La mungkin lah, ya. Maka harus enda spesifikna kai. Iya, iya. Orati. Maka kenca enggo si mungkin kita kurang mampu, mungkin kita nungkun man temanta si beluh. Iya. Bas enda makana kita tukar informasi. Ma bage. Iya, iya. Makana jelas ia. Jadi sesuai dengan spesifikasina. Spesifikasi, ya. Oh, bage. Pendeta, enda kuakap kita sitik kita cerita soal kasus, Pendeta, ya. Oh, kasus. Oh, iya. Kasus, ya. Melala sidah, orang tuana enggo cukup lanjut usiana lah. Katakenlah enggo mulai 85 atau 90 bage. Kadang-kadang sakit, ia ndekah ka rumah sakit. Iya. Kadang-kadang anak enda pe erkiteken ndekahsa banci ka ia pe enggo kurang kompak ia merawat orang tua. Oh, iya. Enda uga nge enda kira-kira maka pas menurut Pustaka Si Badia. Maka pas menurut Pustaka Si Badia. Iya. Iya. Iya, enda pergumulen si megati terjadi janah enda megati jadi persoalan. Ma bage? Iya. Lansia enggo lanjut, megati sakit, keluar masuk rumah sakit. Anak-anak bertanggung jawablah, ma bage, nehken keleng ate nampati orang tua. Saja erkiteken dekahsa piah dungna anak-anak e pe kurang kompak, janah banci jadi kurang terperdeteken orang tua. Ma bage, iya, iya. Bage kap kasus, ya. Ya, jadi tentu persoalan enda labo persoalan si gampang, labo sekali bahas langsung selesai, tentu enda butuh isik-siki alu mbages. Ma bage, isik-siki alu mbages. I bas enda uga kin banci mperdateken persoalan enda ndungi kasus enda. Janah memang megati enda me si menjadi pergumulen genduari. Salah sada jawapen si tuhuna, gereja GBKP sebenarnya sudah mau menjawab hal si bagenda rupana. Iya, iya. Tapi masih kurang tersosialisasi. Hal si itampilken i bas Yapos. Yapos sebenarnya hadir mau menjawab masalah si bagenda rupa. Bagenda rupa, ya. Iya. Kerina orang tuanta si lanjut. Adi luar negeri, adi si enda enggo kap situhuna jadi bagian tanggung jawab negara. Iya, negara. Adi luar negeri. Sebab orang tua lansia, karena anak produktif, labo ngatakenca anak la erkeleng ate man orang tua. Iya. Tapi bagaimana membahasakan ini dengan tepat? Iya, bage kap masalahna enda. Luar negeri enggo banci banna, ya. Orang tua yang lanjut, negara punya kewajiban untuk memeliharanya. Ya, maka iendesken anak orang tuana man negara. Negara. Ras anak ka pe nehken pajakna man negara. Negara. Bas enda. Ma bage, termasuk adi kita mungkin gerejanta sudah mencoba ambil bagian bas enda, tapi megati budaya. Aku ndeher ateku ras orang tua. Nande e kap si notoken aku, ia tiang doaku. Bapa e lalap masu-masu kami bas pertotonna. Megati sada pihak e si klaim. Iya, iya. Ma bage. Tapi bas kam nehken tanggung jawab, e kap si soalkenndu e. Iya. Bas ia sakit, la atendu kam latih. Pasu-pasuna kam merhat, anak kai kam e? Koreksi man anak. Anak kai kam e? Pasu-pasuna kam merhat, totona kam merhat, ertana kam merhat. Enggo pebelin-belinna kam seh genduari 50, 60, 70 tahun. Kam. Enggo pebelin-belinna. Bas e tanggung jawabndu, piga tahun kin kam nanggung jawab orang tua sakit e? Ban min timbangenna bage, pang kin kam ngelawansa. Aturna lang lah kita, ya, ya. La kap kita adil e anak. Adi e kupas. Iya, iya. Jadi sekarang yang perlu bertobat siapa? Anak perlu bertobat. Kalau memang mau melayani orang tua dengan baik, sikapken perawatna. Iya, iya. Sabap enggo totokenna kam, pasu-pasu anakku enda Tuhan. Iya. Enggo piga kali, adi usianta umpama 60 tahun, kali 365 hari, enggo piga kali kam totoken e. Iya, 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 iya. Nci pasu-pasundu guna nampati orang tua e. Hitung min. Ma pas nina pepatah. Kasih ibu sepanjang jalan, kasih anak sepanjang galah. Rukur kam anak e situhuna. Bage ka pe. Oke, oke. Ma bage nge. Enda galahndu gendek, katakenndu enggo gedang. Gedang. Kap si la pas e, la kap rembang tengah e. La rembang tengah, ya. Nah, jadi situhuna kasus e angkat sebenarnya. Kalau memang kita belum bisa ke Yapos tadi, orang tua ndeher ras aku ya, tanggung jawabilah. Tanggung jawabilah. Kita adi pang kemuatsa, kita pesikapsa re. Oh, lang bereken man gereja, gereja sudah mempersiapkan itu. Dukung gereja gelahna lengkap fasilitasna, ula. Iya. I GBKP bagenda ngenca banci. Bereken min, ma sikap si ban. Oh, kai kin si la banci tukur babo doni enda adi lit lah je senna. Iya, misal. Iya, iya. Ma bage. Nah, artinya jenda ya, mari kita berpikir dengan jernih. Iya. Anak sebenarnya kalau memang orang tua tidak mampu lagi, siapa yang bertanggung jawab? Sebab enda rahasia, ma bage. Dareh nandenta ras dareh bapanta e jalit babo doni enda adi la kin bas dareh. Bas kita lah, bas darehta. Ma bas kam nge darehna e. Oke. Belang-belang doni enda daramindu lo lit DNA nande bapandu adi la kin bas kam. Iya, iya, iya. Kam ngenca si seri. Gua maka la tanggung jawabindu i bas miliaren jelma babo doni enda. Adi memang keleng kin atendu. Ini barang unik. E kap ban Dibata gelarna genetika ntah pe warisen e. Genetik e. Engkai maka la e si ergaken? Hanya harta yang terlihat kita mau. Tapi yang ada di dalam darah dan daging kita, si lupaken e di. Lupa kam. E maka situhuna budaya Karo mejile. Si mupus takal piher. Iya, iya. Si mada dareh. Iya. E ma situhuna ngatakenca ningetkenca. Si mada dareh bas kam e, enda kalimbubuna. Iya. Ia si mada dareh e. Si mupus takal piher e, enda ia. Betul. Nah, enda jelmana, enda jelmana. Situhuna budaya mau mengatakan, jangan lupakan ini. Iya. Ku ja pe kam lawes, pindolah pasu-pasu ku jenda. Iya. Ma bali nge ras orang tuanta. Iya, iya. Gua maka la seh ku je kita mengkaji. Berarti sebenarnya kita ini orang Karo belum lengkap. Amin lagi kita ngatakan harus budaya, harus budaya. Kita hanya melihat budaya, ya, cakap Karo. rende-rende, landek-landek. Landek, iya. Tapi si isina bas. Oh, di mana itu? Bage. Cakap Karo, ya, si budaya Karo. Oh, cakap Karo, aksara Karo ka gundari ka enggo ka mulai. Baju-baju Karo, enda ka enggo. Jangan hanya tampilan luar, tampilan dalam dong. Bage. Iya. Nah, adi kin ateta ngupas masalah studi kasus enda. Nah, jadi intina ngatakenca, kembalilah kepada jalan yang benar. Iya. Apa makna di balik itu semua? Lengkaplah, gali, gali, gali. Inilah tanggung jawab, ini tugas yang harus kita lakukan. Iya, benar. Ya, kap kami mungkin nanggapi studi kasus enda. Kuakap lanai ka lit jelma temanta pe si nungkun enda, kuakap enggo seh kuakap kita si ujungi acaranta enda. Ope kita nehken persembahen, Pendeta, lit kari dua si man totonken, ya. Iya. Sada, diaken Nande Desti Rasnaras, ia isoman ia i GBKP Korpri. Nande diaken Nande Desti Rasnaras, isoman ia i GBKP Korpri. Bage pe keluarga Bapak Iren Surbakti. Ia pe isoman i GBKP Korpri ka. Gelah ia pedas madan. Oke, ya. Enda kuakap si man totonken kari si lit arah berita bas pendengar nari. Oke, ya. Maka berikutna, sewaktuna kita nehken persembahen man bandu orang-orang tua kami, senina turang kami si nehken persembahen i rumah, bandu kari persembahen enda, berekenndu kari ku Kolekte Guna Saitun Runggun. Enda arahen bas kami nari, pepulungndu, lit pagi waktuna, berekenndu ku pengurus Saitun bas Runggunndu. E maka ras kita rende bas kitab ende-endenta 289. Perpulungen si kelengi Tuhan, kam kerina orang tua kekelengen kami Saitun, sepaksana kita ertoto kerna persembahen bage ka pe syafaat ras itutup kari bas pertoton Tuhan. I bas enda mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami i bas kerina pemereNdu, pasu-pasuNdu si enggo ialoken kami. Meriah ukur kami ngaloken kerina pemereNdu enda, Tuhan, janah i bas enda, i bas keriahen ukur kami, sada bagin si lit i bas kami genduari ipepulung kami, ipersembahken kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen kami, janah arah persembahen enda pe tetap ermulia gelarNdu. i bas kerina dahin pelayanen si banci ipakeken i tengah-tengah gereja Tuhan. Dingen ka pe arah si enda mari tetap pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, arah gegeh kami, arah kengasupen kami bas kami ndahiken kerina dahin-dahin kami. Tetap banci alu mehuli dahiken kami, pasu-pasu Tuhan tetap simpar seh man kami. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda pe ertoto kami kerna perdalinen pelayanen gerejaNdu, baik i tengah-tengah moderamen kami, khususna i bas PA Saitun online enda si bahan kami, kerina tim, baik tim media informasi tengah-tengah GBKP, rikut ka pe bidang koinonia i tengah-tengah gereja kami enda, Kam si masu-masusa, Kam si ngaturkenca makana kerina dahin-dahin enda pe i bas pebelangken kerna kataNdu, nehken kerna peratenNdu, tetap banci idahiken, berekenNdu gegeh, kengasupen, kesehaten, rikut ka pe pasu-pasu Tuhan, maka i bas enda kerina ia tetap ngejapken belinna, perkuah ate Tuhan pasu-pasuNdu si tetap isehkenna. Rikut ka pe kerina pelayanan si lakoken, baik klasis, baik runggun-runggun kami. Pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, terlebih kategorial Saitun, Kam si masu-masu kami. Aminna gia terbatas situasi kondisi kengasupen si banci ibahan kami. Kiniteken kami la reh surutna, tapi reh gegehna, janah i bas kengasupen si lit enda ipakeken kami guna tetap banci nampati teman kami si kote. I bas enda Tuhan pengasupNdu kami kerina, Saitun-Saitun enda, reh ngasupna tetap beraksi i tengah-tengah kata ras peraten Tuhan. Kam tetap si masu-masu kerina kesehaten, gegeh ras kengasupen kami. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda pe, ngataken bujur kami erkiteken orang tua kami, Iting Depa. I bas wari si pepagi genap usiana 66 tahun. Meriah ukurna, meriah ukur kami kerina Tuhan. Usia si bertambah rehna i bas Tuhan nari. Gegeh kesehaten tetap berekenNdu man orang tua kekelengen kami enda, tambah gegehna, tambah keriahenna, reh ngasupna tetap ersaksi kerna Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina keluarga, maka i bas enda pe ngejapken keriahen ukur, kemalemen ate enda. Endesken kami orang tua kami enda ku bas tan Tuhan. Bage ka pe Tuhan ertoto kami kerna senina turang kami, diaken kami keluarga diaken Nande Desti ras Naras, paksa genduari isolasi mandiri i tengah-tengah daerah pelayanen GBKP Runggun Korpri. Bage ka pe keluarga Bapa Iren Surbakti enda ka pe isoman i GBKP Runggun Korpri. Duana jabu enda endesken kami ku bas tan Tuhan, gegeh Tuhan tetap jadi gegeh semangat i tengah-tengah jabu enda. Pandemi Covid, penakit Covid si terjadi enda pe banci ka italuken erkiteken gegeh si i bas Tuhan nari. GegehNdu la terbatas, la teralang Tuhan. E maka tetap sampatiNdu, tetap pasu-pasuNdu, tetap semangat keluarga enda, tetap ngidah wari-wari dem pengarapen si rehna i bas Tuhan nari. Enda me banci ialokenna i bas Tuhan nari, banci ka idungina isolasi mandiri enda jadi kesaksin erberita kerna keleng ate Tuhan, peraten Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Kam tetap si masu-masu ras ncukupken kerina kebutuhen i tengah-tengah jabu enda rikut ka pe penampat i tengah-tengah perpulungen nari. Bage ka pe kerna bangsa ras negara kami, endesken kami man baNdu Tuhan pasu-pasuNdu, reh ngasupna para pemimpin bangsa kami enda, ngaturken kerina dahin-dahinna alu mehuli i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda, baik i bas sosialisasi kerna Covid, rikut ka pe i bas vaksinasi si enggo ibenaken i bas mulai tahun enda, tetap pasu-pasuNdu, makana prosesna tetap banci erdalin alu mehuli. Kerina kami ndatken vaksin enda, megegeh kami, sehat kami, bangsa kami pe reh sehatna, banci ka ibangun kami, ipesikap kami, kerna kerina tugas dahin rikut ka pe kinirsadan guna membangun bangsa ras negara kami enda. Rikut ka pe kerina rencana dahin kami endesken kami ku bas tan Tuhan, pasu-pasuNdu kami reh ngasupna kami tetap dahiken ras ngelakoken si mehuli bagi ngena ateNdu. Enda me toto kami Tuhan, enda me si isehken kami man baNdu rikut ka pe doa syafaat ras persembahen kami. Isehken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, bujur Pendeta, e maka senina-senina ras turang, kataken kami bujur melala man banta kerina, kita si enggo ras-ras ngikuti acara PA Saitun i bas karaben wari enda. Pengarapen kami untuk minggu-minggu si berikutna, sikatan bana lah kita kerina, gelah reh teremna kita megiken PA Saitun i bas gerejanta si enggo iaturken, pengurus Saitun bage pe ras Kabid Persekutuan GBKP. Bage pe pindo kami man bandu gelah i-subscribe-ndu acara enda, bage pe like ras share, suka ras bagiken channel enda gelah acara PA Saitun mbar beritana ku sebelang-belang negara Indonesia enda, bahkan seh ku luar negeri. Bage me ning kami, Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah. Selamat sore. Shalom. Shalom. GBKP.